Efendim Ali? Toprağım, kurbanın olam, gel kurtar beni. Yandım ben ya. Ne oluyor Ali? Ne diyorsun sen? Hedefe kilitlenmiş durumda. Kaçış alanım yok. Geliyor, yandım, bittim ben toprağım. Kim geliyor Ali? Ne yanması? Nurbanu abi, Nurbanu evlilik dergisine bakıyor. Kesin yepyeni fikirlerle gelecek ya. Hay Allah'ım Ali, korkuttun beni de, bir şey oldu sandım ya. Ali! Ne yapıyorsun orada fısır fısır? Çabuk buraya gel. Çabuk. Toprağım ben kapatıyorum. Sen hakkını helal et. Gel aşkım. Baksana. Paraşütle inmişler kır düğününe. Yok artık canım. Baksana gökyüzüne kalpler de yapmışlar. Nasıl yapıyorlar bunu acaba? Dumanla falan mı? Aşkım ne olmuş bizim klasik düğün salonumuza? Çoluk var çocuk var başımıza kaza bela çıkaracaklar. Yok ben bu fikri çok beğendim Ali. Bence aşırı fantastik. Gülleyen gereksiz. Hiç de bir kere. Gerçekten aşık olan düğününde böyle değişik şeyler yapar, fark yaratır. Aşkım bak keş öyle konuştum. Nikah salonu emrinize amade dedi. Limonatası, pastası, çalgısı, çengisi her bir şey tam olacak. Çok avam Ali. Limonata pasta. Hı hı. Aşkım dur. Ne dedim ben şimdi aşkım ya? Ali, sen benim estetik duygularımın ne kadar gelişmiş olduğunu bilmiyor musun? Bilerek beni üzmek için mi yapıyorsun? Nurbanu, gözümün nuru. Beğenmediysen kır düğünü yaparız. Pasta yerine de döner çeviririm. Et döner. Hala döner diyorsun Ali ya. Bana bak Ali, bana aşkını ispat eden mükemmel bir fikir bulmadan sakın gözüme gözükme. Ama aşk, Gözükme, aşk. gözükme. Nurba. Ne dedim ben şimdi ya? Döner dedim. Kız döndü sırtını gitti. Buralar eskiden hep gül bahçesiydi biliyor musun? Gençliğimizde annenle hep beraber güler oynardık buralarda. Peki annemle görüştünüz mü vefatından önce? Kızım bende yalan yok. Gülümser buralardan ayrılmadan önce nasıl desem köprüleri yaktı da gitti. Zaten döndükten sonra da Fatma'dan başka kimseyle pek görüşmedi. Küs müydünüz yani? Yani öyle de denilebilir. Allah rahmet eylesin. Gülümser çok sıkıntı çekti zaten. Peki ne oldu da annem buradan ayrılıp İstanbul'a gitti? Sanki bana söylenmeyenler var. Sizin bildiğiniz bir şeyler var mı? Burası küçük yer ne de olsa herkes birbiri hakkında bir şeyler bilir. Ama sen burada kalıcı olmadığını göre boş ver kafana takma. Hazır Fatma sana evi arazileri devrediyor. Güzel bir paraya sat. Git İstanbul'da kendine şahane bir hayat kur. Gelirken benim de amacım buydu aslında. Ama şimdi biraz daha farklı düşünüyorum. Niye? Nesi farklı? Ne oldu ki? Annemin hissettiklerini bilmek istiyorum. Onun yaşadıklarını anlamak istiyorum. Ve sanki bunu bilmenin yolu biraz daha burada kalmaktan geçiyor. İnan bana annenin yaşadıklarını yaşamak istemezsin. Neden? Ne yaşadı anne? Aman. Köprünün altından ne sular aktı geçti gitti. Boş ver kızım. Sen iyice düşün taşın. Eğer evi arazileri satmaya karar verirsen bana haber gönder. Olur mu kızım? Annemden kalan mirasa siz de sahipsiniz demek ha? Bunu duymak sürpriz oldu. Yani biz ona talip demeyelim de. Biz buraların en köklü ailesiyiz kızım. Misafirlerimize yardımcı olmak isteriz. Peki. Görüşürüz. Görüşürüz. Hemen Ece'nin kaldığı otele gidelim. Tabii ki de efendim. Müvekkilim adına E-Devlet'ten baktık ama hiçbir sonuç çıkmadı. 20 yıl olmuş. Hepsi aktarılmadı dijital ortama. Evet, siz de haklısınız. Yani ama bir ölüm belgesi varsa eğer bu dosyalardan çıkar, değil mi? Vallahi artık ne çıkar bilemiyorum. Gülümser Aydın. Heh, var burada bir şey. Doktor!
sakin ol. Yettim. Tam 78 ülke, 5 kıta gezdim. Sonunda haftanın 7 günü, 24 saat kesintisiz ilişki yöntemi için tekrar memleketime, Toroslara geldim. Lavdaktır. Ya doktor gözünü seveyim reklamı kısa kes. Biz sen kim olduğunu biliyoruz ya. Ah benim yüreği yanık Halim. Halim, hoş gel. Doktor yandım bittim Allah bana yardım et. Otur, hemen anlat derdini Ali. Hemen derdini anlat. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Dök içine. Fantastik düğün istiyor. Bu durum tam. Sen bana düğün hakkında fikrini söyle. Ben sana beni ne kadar sevdiğini söyleyeyim durumu. Vallahi helal olsun doktor. Lep demeden leblebi anlıyorsun. Vallahi. Kilimanjaro'nun eteklerinde anlayış, içgüdü eğitimini geçen 3-5 adamdan biriyim ben. O dediğin yerde düğünler nasıl oluyor doktor? Tabii ki durgun göllerin sakin sularında. Gölde. Evet, Süper. Burada gölden bol bir şey yok ki. tabii su. Su ne demek? Su hayat demek. Bir ömür su gibi akıp gider. Bir bardak suyun 40 yıl hatırı vardır. Kahve değil mi de o ya? Sana yanlış söylemişler. Su gibi aziz ol sözünü duymadın mı? Duydum. Ha, ne demek aziz? Bilgili, engin, en sevilen demek, en değerli demek. Ya bu kız senden onu herkesten çok sevdiğini göstermeni istemiyor mu? Ha? Vallahi öyle istiyor doktor ya. Bak doktor, ben ona döner çevirelim dedim. Beni dövmekten beter etti. Döndü sırtın gitti. Bir daha gözüme görünme dedi ya. Döner. Ay, bu sana çok kötü döner Ali. Sen suda yapacaksın düğünü. O zaman bu iş sandalda olur. Olur mu olur değil mi? Olmaz bu çok güzel olur. Fevkalade olur. Fevkaladenin fevkinde olur. Yalnız dikkat et. Bismillah doktor, yüreğim ağzıma geldi. Ne yapıyorsun ya? Çok sıkı tutacaksın kızı yüreğini. İyice bağlayacaksın sandalın ipini. Yoksa aşkın boylar gölün dibini. Aman doktor, ağzından yel alsın. Öyle bir şey olursa yandığımın resmidir bak. Sen zaten aşk ateşiyle yanmışsın Ali. Senin çaren gölün mavi sularında. Kızın gözünün rengi neydi? Yeşil. Olsun. Düşünsene. Gölün mavi sularında sandalda sana yeşil gözleriyle evet dediğini. Şahane be. Tamam. 200. Ama sen 20 lira ver olsun. Ya doktor, sen de hemen ceza kesiyorsun ha. Duygusal kırılmalarda anında ortopedik müdahale. Laudaktır. Hadi inşallah. Kolay gelsin doktor. Hey. Gideyim ben. Hadi git bakalım. Sırrı abi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi sen beni mi bekliyordun yoksa denk mi geldik? Denk gelse de bekliyordum canım. Beklemekten zarar gelmez. Ben beklerim. Ne tarafa? Haydi. Susuz kaldı adam. Can verecek. Düşündü şöyle. Dedi, suda ölsem keşke. Ne güzel olur. Kayayı eriten su değil ki. Suyun sabrı. Su gibi aziz ol demişti. Ne güzel söylemişler. Boşa mı demişler? Aşkı da ölümü de beklemesini bileceksin. Aklı kısa biri duymuş bunu. Demiş ki lafa bak lafa. Ne tuhaf söz. Tuhaf ama gerçekten. Yani
Halbuki adam susuzluktan o halde kalmış. He ya, cevap vermiş. Ya demiş, öleceğim diye su da mı istemeyeyim ya demiş. Kaptırdım. Peki aklı kısa olan ne demiş? Salla içsin onu. Eyvallah. Susuz kalan bu oğlanın suya doyacağını bilir. Ölse derince bir göle düşer gibi olur. Vallahi abi bunu benim aklım da kesmedi mesela. İyi dinle bak, gel yaklaş. Kulak kesi bana. Şair Şirazi'yi bilir misin? Şair Şirazi'den Gülistan. Der ki... Boş laf değil ha. Aşık olan er sevgilinin gönlüne yapışır. Bırakmaz. Su elde tutulur mu? Tutulmaz. Akar gider değil mi? Aşık bırakmaz. Bırakırsa gönül kuş gibi uçar gider. Kaptırdın. Vallahi bu sefer kaptırdım abi. Heh, şu grupla orada dur bakayım. Hadi bakayım. Abi daha yeni binmiştim. Olsun. Bekletme. Bekletirsen kaçar. Hadi. Ah be güzel abim. Kim kırdı senin böyle kalbini ya? Çok teşekkür ederim kızım. Su verenlerin çok olsun. Afiyet olsun Canan teyzeciğim. Senin için çok sıkılmış. Dertler böyle katar katar gelmiş gitmiş. Ama bak sonunda ferahlık var. Tabii eğer sen de istersen. Kim ferahlık istemez ki? Güzel bu oda ama tek başına sıkılmıyor musun burada? Aradığım gibi bir ev bulana kadar idare edeceğim şimdilik. Ha iyi bari. Ama yalnız kalınca duvarlar üstüne gelir insanın değil mi? Ece bak ne diyeceğim. Sen böyle gönlüne göre güzel bir yer bulana kadar, geçici olarak yani, gelip bizimle konakta birlikte yaşamaya ne dersin? Ben çok teşekkür ederim ama bilemedim. Hem size de zahmet vermek istemem. Kızım aşk olsun ne zahmeti, sen de bizim evladımız sayılırsın. Hem bak Toprak'la oturup iki çift laf etmeye bile fırsatınız olmadı daha. Doğru. Canan teyze, hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Farkındayım kızım. Toprak zaten çok çalışıyor. Sen de bütün gün işte güçte olacaksın. Siz nerede ne ara bir araya gelip de kaynaşacaksınız? Ama bizde kalırsan akşamları böyle güzel güzel sofralar kurarız, birlikte yemekler yeriz, sonra sohbetler ederiz. Değil mi? Benim de aklım sende kalmaz. Yani şimdi sen böyle söyleyince aslında kulağa çok güzel geliyor. Değil mi? Ama Halil Bey, Rıfat amca, onlar ayıp olmasın, bir şey söylemesinler. Aşk olsun kızım. Niye ayıp olsun? Ben konuşurum onlarla. Onlar da seni çok sever zaten biliyorsun. Tamam. Canan teyze, sen bunun iyi bir fikir olduğuna eminsin değil mi? Hem de hiç olmadığım kadar. Ne gündü ama. Nasıl geçti? Bulabildin mi bir şey? Buldum. Gonca, şimdi sana bu göstereceğim şey kafa karışıklığını giderir bence. Bakabilir miyim? Tabii, yalnız bu fotokopisi. Eğer aslında istersen gidip imza vermen lazım. Ölümün gerçekleştiği yer. Isparta'ya girdik.
Fatma Hanım haklıymış. Yani artık belgeli ve ispatlı. Ha, bu durumda Tahir amcanın cevaplaması gereken bazı sorular var. Nerede bu otel ya? İlk sağdan içeri dedilerdi. Camiden içeri. İlk sağ. Gonca, lütfen kendini bak böyle harap etme. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Elimde değil. Bak, ben sen hep mutlu ol istiyorum. Annenin adına yakışır bir şekilde gülümserken. Bu ne? Bu sen hep gül diye. Doğum günü hediyen. Bir türlü verme fırsatım olmamıştı. Daha geçen doğum günümdü değil mi benim? Unutmuşum çoktan. Projemde onay alacaktı sözümü ne? Şirketten yaka paça dışarı atılmadım kaldı. Sonra buraya gelince yaşadıklarım. Gonca, bak ben belki çok tecrübeli bir avukat değilim. Ama adliyede dünyanın asıl yüzünü görecek kadar vakit geçirdim. İnsanlar çok büyük acılarla mücadele ediyor. Buradaki asıl önemli olan bütün bu başına gelenlerle nasıl mücadele ettiğin. Evet. Doğru söylüyorsun. Yani bunu dilersen sonra açabilirsin, önemli değil. Ama sana söylemek istediğim bir şey var bak. Senin İstanbul'da da bir hayatın vardı. Ve başına her ne gelirse gelsin o hayat güzel bir hayattı. Bunu lütfen benim için unutma, olur mu? Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Bu da artık bende duracağına sen de dursun. Çok güzelmiş. Dilersen takmana yardımcı olabilirim. Gonca, Özür dilerim Arda. Özür dilerim. Kabullenemiyorum. ben asıl özür dilerim. Sen bana neler anlatıyorsun, ben sana hediye veriyorum. Yani bir nebze olsun belki kendini iyi hissedersin diye düşündüm ama... Yok. Biliyorum bana yardımcı olmaya çalışıyorsun. Gonca, ben sana her zaman yardımcı olmaya çalışacağım. Ben senin her zaman yanında olacağım. Beni otele götürebilir misin lütfen? Tamam, nasıl istersen. Bak güzel kardeşim, kaç defa söyleyeceğim. Ben Gonca Aydan'ın babasıyım. Sadece oda numarasını istiyorum senden. Bakın beyefendi, sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Fakat size bilgi veremem. Acil bir durum. Telefonlarımı açmıyor diyorum. Ta İstanbul'dan onun için geldim buraya ben ya. He? Dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok. Of. Gonca. Kızım. Kızım. Tahir amca. Açmadın telefonlarımı. Çok merak ettim seni. Gonca. Niye bir şey söylemiyorsun kızım? Annemin ölüm belgesi. Burada. Isparta İrdir'de vefat etmiş. İstanbul'da onu gördüğüm son gece hastaneye gitmemiş baba. Buraya, Isparta'ya gelmiş. Bunu bilmiyor olmam mümkün değil. Neden bana yalan söyledi? Neden? Ben mi yalan söylemedim? Annen
Annen istedi. Annem öyle istedi. İstanbul'daki o sahte mezara yaptırmanı annem mi söyledi? Hayır yani o başka. Başka bir şey mi? Hiçbir açıklaman yok mu? Goncam ben seni çok seviyorum. Başka bir açıklamam yok. Olmaz olsun böyle sevgim. Senin için geldim ben buraya. Keşke annem için de gelseydin. Neden bıraktın? Neden bıraktın da geldi? Tek başına öldü buralarda. Bırakmadım. O gelmek istedi Gonca. Goncam. Tahir amca. Biraz zaman verin Gonca'ya. Gel bak ben sana burada bir oda ayarlayayım. Biraz dinlenin. Gonca'nın da sabah bir şey kalmaz. Güvenin bana. Tamam. Sağ ol Arda evladım. Sana da zahmet verdik buraya kadar. Yani zahmet etmişsin yani. Olur mu? Ne zahmeti? Siz de benim ailem sayılırsınız. Şimdi ben resepsiyonda konuşayım. Benim otelim de burada çok yakında bir yerde zaten. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa hemen atlar gelirim. Eyvallah. Bir mezar başında dua ediyorsun ömür boyu. Ana toprağı diye. Sonra annenin yattığı yer bambaşka bir şehirde, çok uzaklarda çıkıyor. Dayanılır bir şey mi bu ya? Üstelik baban da bunu biliyor. Ve yıllarca sana söylemiyor. Çok içim acıdı ya. Abi sen bayağı sarmışsın bu kıza. Sarmak değil Arzu ya. Da tuhaf ama. Gerçekten kızın acısını içimde hissettim. Abi Efendim Bıdık. peki Ece? Yani yeni tanıştığın birine karşı bu kadar ilgilisin de Ece'nin hissettikleri ne olacak? O apayrı bir konu. Yani karışmayayım diyorum ama beni gerçekten çok şaşırttın. Niyeymiş o? Ece'nin buraya senin için geldiğinin farkındasın değil mi? İşmiş hepsi bahane. Biraz geç kalmadı mı sence de? Ya zaman içinde bazı şeyler değişmiş olabilir. Suçlayamazsın ki. Suçlamıyorum. Ama aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorum. Abi bugün Ece'ye çok kötü davrandın. Sen gittikten sonra ağladı kız. Ben İtalya'dayken Isparta'ya dönüyorum yurduma. Benimle gel dediğimde ne yaptı biliyor musun? Ağlamadı, güldü. O yüzden bana şimdi Ece'nin sahte gözyaşlarından bahsetme lütfen. Peki bu kadar sert tepki vermenin başka bir sebebi olabilir mi? Neymiş mesela? Onu hala seviyor olabilir misin? Ben o defteri kapatalı yıllar oldu Arzucuğum. Daha önce de söylediğim gibi. Neyse, ben çıkıyorum. Işıkları sen kapatırsın, tamam mı? Konuştuğumuz o eski ev ve arazi meselesi ne oldu? O iş bende. İşte buna bilek derler. Oyunu kazanmak istiyorsan zarları doğru atacaksın. Artık bundan sonra rahat bir uyku çekerim. Hadi iyi geceler. İyi geceler babacığım, iyi istirahatler. İyi geceler baba. Bil bakalım bugün kimi gördüm? Yine ne altlar karıştırıyorsun Canan? Fatma'ya gittim. Misafirim varmış, beni tanıştırmayacak mısın demeye. Anlaşılan rahat durmayacaksın sen. Aşk olsun, ben hiçbir şey yapmadım ki. Gülümser'in kızı var ya Gonca. Bir de baktım orada değil miymiş? Üstüne gitmiş oldum yani. Ama tıpkı annesi. Çok şaşırdım tabii ama belli etmedim orada. İyi halt ettin.
Dur daha bitmedi. Otur. Otur. O kız Gülümser'in kızı. Aa ne göreyim. Böyle aslan gibi yakışıklı, gencecik bir delikanlıyla el ele kol kola. Canan sana bir şey soracağım. Zevk mi alıyorsun sen bunu yapmaktan? Neden? Böyle uzata anlatmaktan. Kimle gördün Gonca'yı? Hem bundan bana ne ya? Hiç de öyle bana ne diyebileceğim bir durum değil canım. Canan, delirtme beni. Kimle gördün kızı? Ah keşke iki gözüm kör olsaydı da görmeseydim. Toprak'la gördüm, Toprak'la. Bizim oğlumuzla. Sen ne diyorsun be? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Vallahi de billahi de gördüm. Kız böyle çömmüş bir ağacın dibine. Zaten saz benizli bir şey. Toprak tutmuş iki elinden. Böyle bunu ayağa kaldırıyor. Böyle bir el ele tutuşmalar, göz göze gelmeler, bir etkileşimler falan. Yemin ederim gördüm ya. Ya ne ara oldu böyle bir şey? Ya bu kız ortaya çıkalı ne kadar oldu ki? Nasıl Toprak'la el ele tutuşur bu? Vallahi orasını bilemem. Ece var ya o Ece. Bizim tek şansımız. Yoksa demedi deme, Toprak o Gülümser'in kızına kalacak. Halil Efendi alamadı Gülümser'i. Değil mi? Belli mi olur? Belki Halil Efendi'nin oğlu alır Gülümser'in kızını. Sen iyice sıvanadan çıktın. Şirazen kaydı senin. Yalan mı be? Yanıp tutuşmadın mı sen o Gülümser için? Hı? Sonra ne oldu? O adam çıktı geldi, aldı Gülümser'i götürdü. Senin elinden aldı Halil Efendi, senin elinden. Sonra da gittiler bir tane kız çocuk peydahladılar. Hah, işte o kız şimdi çıktı geldi bizim kapımıza. Bana bak. Toprak görüşmeyecek o kızla. Oldu canım, sen söylersin artık o. Ya toprağı bilmiyor musun Halil? Görüşmeyeceksin deyince inadına gider görüşür. Yetmez, bir de sebebini sorgular. Canan, o kız buralardan gitmeli. Evet canım. O kız buradan gitmeli. Biz de ne yapıp edip Ece ile toprağı evlendirmeliyiz. Yoksa alimallah milletin diline düşeriz yemin ederim. Bakıyorum sen çalışmalara başlamışsın bile. Çoktan. Babamla burada konuşmalarınızı duyduğumdan beri. Bak sen. Bana söylemedin de ne oldu? Hı? Geç bile kaldık. Karınım ben senin. Dünya ahiret yanındayım. Sen gece gündüz Gülümser'in eski fotoğraflarına baksan bile... benimsin. Onun değil. Gülümser göçüp gideli seneler oldu. Şimdi aynı saçmalığa oğlumun da bulaşmasına izin verecek değilim. Güzel. Sevdim ben senin bu tavrını. Peki, anlaştık o zaman. O kızı buradan gönderiyoruz. Anlaştık. Gülümser'in kızını buradan gönderiyoruz. Güzel kızım. Gonca Gül. Bak şimdi... ben şimdi hastaneye gideceğim. Biz biraz ayrı kalacağız. Tamam mı? Ama... ama ayrılıkların sonunda kavuşmak vardır. Bunu sakın unutma. Tamam mı Gonca Gül? Anne ben senin kokunu almazsam uyuyamam ki. Oldu. Şöyle yapalım. Bu şal senin olsun. Beni özlediğinde, üşüdüğünde, kokumu almak istediğinde buna sarıl. Tamam mı? Çok yakıştı bu sana hem. Gülümser, hadi geç kalacağız. Doktor bekliyor. Tamam.
Geliyorum. Allah'a emanet ol. Gel. Güzel kızım benim. Gitmeni istemiyorum anne. Kışın sonu bahar kızım. Kışın sonu bahar. Gel. Anne. Çok üşüyorum. Çok üşüyorum anne.